alang azakong alang litum la radapan people si hemprik kinanggi abang sitami Telangana tungki hemprik alang litum ke regional party si Pangtanglo national political party alang litum chi resign si alang litum Telangana state tumke regional party si Pangtanglo lasi ilitum ta Charlie Dunanji laben agi hai jai katharsar alangli thithi burbur alangli aga pran sitami alangli lapuan arta dambomlo sitami inglong abhan kaching hon ajoini alangli nang arjap thip sidu lasi pini mai kachitong ladang borlang pheralong ma joini laben ladang awareness program ladang mesen pen si chun ponlo arna ma hirzumi karbiang long east west di mahasau arada long da hirzumi pedonang laben ilitum hemprik long letik hemprik long letik jai katharsar pi hai nang ma Hai, jai katharsar pansi lake toidun vet po obviously athema alangli ke assembly long sitame alangli kache song dunji alangli ke thek serabang alangli IAS retired officer lasi ake hai jai katharsar pansi inglong akhai doan karbiang long east west dima hasau sitame alangli pansi MP toidun po MP ka pathur dunji aphan athema NC hisalong sitame ilituma phan APSLC long haladak women wing sitame haladak nang seng ignon youth wing sitanang seng ignon lapen anso se Kachinia Jakong, Inglong Akai, Dotanglo. Mahaladang NC Hills pen sitame aki hai sir Ramesh Kathar sitame birdan nang pitanglo pima haladak nang join tunji abang sitame Daniel lang thasa sitame alang li sitame ready lo athema alang li 6 schedule ajakong alang li chini pami lasi alang li congress pen sitame alang li resign lo lasi inglong akai an ke ning isido nang ji la pen ilitum 6 schedule pangtang nang ji 6 schedule pangtang nang ma longri long paching ho nang ma 6 schedule pangtang nang ma Jai Katharsar long live, APSLC long live, women wing long live, hemprik long live, binigila daki. Hisab kami lote bang surihini tadokogji ladak langhin constituency ladak akihai MEC Sarmung Rongphar lapen Mongol Singh Ingting President APSLC alang litum ladak Cipaduk Ipiglo lapen dak sorlo so pinso atuman stami ladak aning isipen silatum ladak pini mass joining dulo lapen ke awareness program on 6th schedule to the Constitution of India ladak pini chirok to kamay tapidokono lapen ningarong pig lapen dinging sampig lo dibike theri so okorjang kadok kami tum sitami APSLC ajakong kangtang ang thek chithek ponlong lo arna me hirjumi rada hirjumi dotang lo lasi non kiwang jilang ilitum aprangke ilitum jongsi arna me hirjumi pen hem ilitum APSLC hailo non MP election kiwang hailo kulutang te ningkan pho angbong ke hemprek ilitum long lagi ilitum ahok pet lo akihai manpeng kido akihai jai katharsar alang li bhansi MP ke ilitum APSLC pen ke karbiang long east west di mahasau pen ke chitoy dun po atima alang li ke rat abhan ganghon pigabang alang li kachinia jakong alang li longdo lapen alang li si 6 schedule akitab ta alang li arling lapen alang li tok pemelo lasi rat desitami alang li kitong akitab for heaven rat that ansitami chini pen ajakong dolo tangte NCLs mate di masau pen APSLC haladak kapang tang nami phanang na tumkat sik doma ahok petlo haladak ni tumaphan APSLC women wing mate haladak di mahasau haladak ni tumaphan nang kihang arjiding ulo lasi haladak si tami suar losong ki pangtang damji suar losong women wing ki seng dam yaphan nilitum chi sik chi dang mom lo tanan tum labang so kebang ji election MP election long nang tum ki hai ji phaning the doma ahok petlo laki litum ning ka chi thedolo athema BJP along ke non ke avelo patumi het sitami borlang pher along sitami lumbajong constituency along patumi sitami Pinangan, Diwa Khai, Garo Khai, Karbia Khai, Haladak, Chakma Khai, Haladak, BJP Congress SDC pen, Nakachipa Ogdun Dopiglo, Laki MP Kiwangji, election Laki Haji Yang Ring Tepiglo, Lapene, 100% si Rat Kachitu Dotanglo, Arna Mahir to me, Dotiblo, Lapene. Alang itu ledak na lapu Central Committee Phanan sitame Cekan jipi tu ye hasil tu lagi pernah. Deh, dora pen nang deh. Alang itu. Ningak long pen deh.
Alang lungkan masih kami mengalang itu Women Men's Committee Bunda Santia Salong Sengkeh dapat suruh lo alang itu Central Committee masih kami Sekian kita dulu ini masih Tolong reporter Suruh lo itu Bunda Santia Pen Women Men's Committee ke Sengkeh dapat Kasih asal arti asal kami Women Men's Sengkeh di masih sendiri